Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ne'ebé aprovadu husi Parlamentu Nasionál. Kuarta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira hateten, Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2023 ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ona, to'o ona prezidensiál no Prezidente Repúblika lee ona. Tuir planu, semana ne'e Prezidente Repúblika deside promulgasaun ka la promulga. Nune'e fó biban iha fulan Janeiru tinan 2023, Orsamentu Jerál Estadu bele funsiona. Ha'u hahú lee ona, ha'u hahú lee, ha'u la haree ba parte konstitusionál de'it, haree parte konstitusionál la iha problema. I haree mós ba alokasaun orsamentu ba setór ne'ebé. Ha'u hanoin semana nia laran ha'u tenke entrega ona ba, haruka ba promulgasaun. Para governu iha tempu para prepara buat hotu-hotu, 1 de Janeiro, orsamentu funsiona. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika reafirma kondekorasaun ne'ebé Estadu Timor-Leste atribui ba Governadór Nusa Tenggara Timur, NTT, bazeia ba kompromisu atu kontinua esforsu ba rekonsiliasaun ho timoroan sira ne'ebé mak sei iha nasaun viziñu Indonézia, hodi bele taka problema pasadu. Reportajen Selviana Kaet, Televizaun Timor.